Hello, hello, hello. To hello, hai halok chwng ani girlfriend tei boyfriend jotono khaklaio kaham tongmani bisi kok kolok se kwrwi video ni bwkhak thalaino, video ni bwkhak thalaini swkang chikonsa intro ni pore ang tei thaisa thaini kok sanai. Tarpore chwng khwnai nailaiya Tripura ni number one Randy rwchapmani singer eba song gan khwnai nailaiya. Are halok chwng soraina rindo. Uff, hwnkhe khwnadi halok chwng norok to kwbangma gan khwna khwna yaphak kormo, khichlang kosom tei omthai kuthuk tei finger kaham, mwkhang kaham, short dress kanjak kwbangma norok gan khwna khwna omthai kuthuk hwnwi rwchapma rok. Phiya o ang tini nono kisa khwna rimani o song eba gan rok gai norok khwna kha hwnkhe hao da ma tong, tio da ma tong, saisi manglak norok. Hwnkhe khaklai ang norok saini manglak hwnwi hwnkhe phaidi chwng tabuk nono. Aswk khe o singer Tripura ni aswk khe bo ba bini khorang kaham, aswk khe bo gan swina kwrwng. Tripura ni khe subri phano bono pailiya pura, aswk khe bini khorang kaham, aswk khe gan swina kwrwng tei India ni gan ni hai kakar suru pailiya. O chini local bwrwi Debbarma aswk khe bo rwchapna kwrwng ba bini totra rok. Naima hwnkhe thwiphuru bini totra rok se chwng raisigwi mana rwgwno bini totra bwrwisa rok aswk khe bini totra kaham, aswk khe bo gan swina kwrwng phaidi bo gano bo swi rwchapmung rwchapwi aswk khe viral khe rirkha Randy bwrwi phaidi nailaino. Nono nugwi ani sipak khoina muchungjago. Nono nugwi ani sipak ule ule wngo. O wngo, o wngo. What? What the fuck? Ahare, mane nwng chwla bor nugwi nongno amo ule ala wngo hwnta. Do kok kwrwi ule ala wngmani guni a bisingni pant kwchak da colour, kormo da colour se sibu bung tobo khina do akon kok kwrwi. Jesban wngra thun nwng chwla nugwi ule ala wngo na. Do phaidi ani yago ekta idea tongo, amo nono ri rohorkha hwnkhe nwng twlangkhe ani a samungno khaikha hwnkhe tei nini amo ule ala bo wng nangya tei a bisingo kanjak pant kormo bat kwchak rok bo tei kunu kisi sibu bo khiju chulu mwnam bahai tong nanglak. O sela, do akon sari tam kokni namo, samuk khwnao nini kok na wanta ule ule wng sukha. Au indo khwnadi miya horo ang phantok paitwi hwnmani 20,000 waisa nama naphi hinda hwnkhe 20,000 hat kaisa luku a phantok amo nwng nawi saja tong thakai tei nangya ule bala wngnani tei nangya pura bosa kaisa aini tongmano hwnkhe amo naya da phantok hwnkhe ang painani tei 30 answk paina hwnani tamo hin. Tamo kok sai chogri nwng amo phantok rok aram da nangba, teibo se aram ja nango. Ahare, o hajiba do akon kok kwrwi fucking girl hwnkhe phaidi. Ang miya horo phungo mosdeng chana muchungwi mosdeng chakha tei a mosdengo ang aswk khe moso blati motari bai hulkha. A motari no ang pogwi susi sujakliya. Hwnkhe tamo sama ani a motari sujakya no nwng naphaisidi. Naphaiwi nini a kuchi hakoro sorai naidi ta. Phantok bai se wngse hwnkhe ba tei chamsa motari hanta moso huljak ang bai phano nwng wngsitu hwnwi ang kha khlaio. A motari hanta aro nini oro sorai rwkha hwnkhe tei chamsa astu he pani pani o mwsai da gan pani wala dance da tamo hwnkhe bo omo hai khe nwng bo pura ma mwsao no aswk khe pua. Aswk khe nwng bisma kolok rwngya phano a motari hanta nini oro direct hwnkhe nwng aswk khe bisma kolok rwngwi pura mwsai thanai. Tei pura bosa kaisa bagwi nwng phantok nangya. Ule ala ulu bo bo wngna nangya. Pura kaham kaham nangnai nwng. Naphainda hwnkhe comment khai sara no. Ang bai khoilaina phaidi. Phaio, are obai sinal jwngma, musuk jwngma, phantok do nang, nwng motari hanta da nang. Do motari hanta bo nangya, phantok bo nangya. Mane soi soi chwlani no nangkha ta. Nini aro le sabo le nanai ba a kusum kosok rok se khak thu ma gwnang phano naiya ang le. Do hwnkhe amo bo naiya, amo bo nangya hwnkhe do nono tamo nangri ma sina sa. Phaidi iko chini nok gana o wathoma kotorma kaijak tongo, hwnkhe wathoma kotor phano phaina phaisiri phuisaui ang bai le wngjak gana ble. A wathoma kotorma bisu no wngjak liya hwnkhe le. Nono tamo khaina nangkha, aphuru bokhorok se ma dhana nangsinai hwnkhe. Musuk wak si wak phuntokni bokhorok rok hwnkhe le pura thik wngsinai. To hai halok chwng o video hwnkhe agini nugwi ang haiphano joliwi video kisa ma swlamkha eba joliyawi bo kisa video ma swlamkha hwnkhe o video wngkha entertainment ni bai swlamano o video nai khe o ta jolidi nai enjoy khailaidi tongthoklaidi mwnilaidi hai diba roasting video mane omo haino entertainment ni bagwi haino hai entertainment ni bagwi. Hwnkhe norok video nai enjoy to khailai khna please channel o kwtal hwnkhe subscribe khai rwdi hwnkhe. Omo to video to paya kho video tebo tongo borokni gan song emne 1 minute 2 minute hai rok ang norok to phunuk manglak kwbangma pura full video eba audio gan song norok no khwnari khe ang Copyright claim khlai thangna ani o video, aboni bagwi ang short short khe norok gan bongni rwchapmung rok ma khwnai rio. Gai omto part 1 slam sinai ang, part 2 tei sabo bongni gan eba song rwchapmung khwnana muchung comment khai sadi, tei video bahai nangjakha comment bo khai sadi. To video oro mwthak lai sino, part 2 sabo nang sadi do. Taisa haini hai boni rwchapmung ar khe pura full no nokno khwnai risinai. Part 2 sabo nang sadi do, video oro mwthak lai sinai. Tiprasa kaham tongbai di.